السلام عليكم. هذا التتمة ديال داكشي اللي شفنا في جزء ديال الميكانيك لابليكاسيون دو لا دوزيام لوا دو نيوتن. شفنا اول حاجه فيكتور بوزيسيون، شفنا فيكتور فيتاس، وشفنا فيكتور اكسلراسيون، وشفنا لي لوا دو نيوتن. وركزت لكم على لابليكاسيون دو لا دوزيام لوا دو نيوتن، يعني ركزنا على لا دوزيام لوا دو نيوتن مزيان. من بعد وشفنا لا ناتور دو موفمون. شفنا كاينين دو ناتور دو موفمون، كاين ان موفمون rectiligne uniforme ou كنا mouvement rectiligne uniformément variable ولا varié مزيان. حنا دابا اللي غادي نمشيو اساسا في هذا الدرس غادي نركزوا على لابليكاسيون دو لا دوزيام لوا دو نيوتن. غنبدا معكم اول حاجه بغابيل دو لا دوزيام لوا دو نيوتن. دونك énoncé. Dans un référentiel galiléen, la somme vectorielle des forces extérieures exercées sur un système ponctuel est égale au produit de la masse du système par le vecteur accélération de son centre de gravité. Est-ce que vous voulez que deuxième loi de Newton qui veut que la somme des forces extérieures égale à la masse fois l'accélération. La masse fois l'accélération. C'est l'énoncé de la deuxième loi de Newton. Troisièmement, pour appliquer la deuxième loi de Newton, il y a des étapes à suivre. Donc, en général, la deuxième loi de Newton sert à déterminer la nature du mouvement de centre d'inertie d'un mobile connaissant les forces s'appliquant sur lui. La deuxième loi de Newton, les objectifs dialogue, c'est la détermination de la nature du mouvement. La détermination de la nature du mouvement. Donc, pour résoudre un problème de dynamique, on utilise la deuxième loi de Newton. On doit toujours suivre les étapes suivantes. Et les la deuxième loi de Newton, on a des étapes à suivre, toujours. Première étape, on précise le système étudié. أول حاجة كنحددو المجموعة المدروسة. ثاني حاجة on fait le bilan des forces extérieures qui s'exercent sur ce système. ثاني حاجة اش كنمشيو نقلبو على les forces extérieures, bilan des forces يعني جرد القوى. ثالث حاجة on représente ces forces. هاد les forces ملي كنجردهم كنمثلهم على الشكل اللي عطينا في التمرين. رابع حاجة on écrit la relation vectorielle de la deuxième loi de Newton. يعني كنكتبوا العلاقة المتجهة ديال القانون التالي لنيوتن. وخامس حاجة on projette cette relation. هاد الريلاسيون اللي كتبتيها فيكتوريال نخدي لا بروجيكسيون dans un repère choisi orthonormé convenable lié à un référentiel galilien. قبل ما نبداو في l'application des deuxième loi de Newton نديرو rappel ديال le mouvement rectiligne uniforme. Le mouvement de centre d'inertie d'un corps solide est rectiligne uniforme varié. ملي كتكون rectiligne uniforme varié يعني خاص دوج حوايج يكونوا. Si la trajectoire de G est rectiligne et le vecteur accélérateur du point G reste constant au cours du mouvement, يعني l'accélération constante. Donc باش إذا كانت mouvement rectiligne uniformément varié يعني عندنا deux équations de mouvement, deux équations horaires. كاينه l'équation horaire de mouvement. Pour un mouvement rectiligne selon l'axe OX, on considère les conditions initiales suivant à t égale 0. Les conditions initiales à t égale 0 on a x à t égale 0 il y a x0 au vx à t égale 0 il y a vx0. Donc on sait que l'accélération selon l'accélération ou la dérivée de la vitesse, l'accélération suivant x ou la dérivée de la vitesse selon x par intégration. Il a pris l'intégration de v. Il a pris l'intégration de v, vx égale à ax t plus v0x, l'équation de vitesse. Elle dit que c'est l'équation de vitesse. Donc, elle dit que tu vois directement l'équation de vitesse, il y a vx qui est à ax t plus v0. Pour déterminer l'équation horaire de mouvement, on sait que la vitesse, vitesse qui est vitesse, ou ax t plus vx0. Ou déjà, la vitesse, ou dérivé de vecteur position, il y a dx sur dt. Par intégration, x de t égale à 1 demi ax t carré plus v0 t plus x0. Elle dit que c'est l'équation horaire de mouvement. نمشيو directement exercice d'application numéro 1. نقراو l'énoncé. On libère un corps S de masse m égale à 80 kg sur un plan incliné d'un angle alpha égale 30 degrés par rapport à l'horizontale et il glisse sans frottement vers le bas voire figure. Les questions. Question 1. En appliquant la deuxième loi de Newton, déterminer les coordonnées de vecteur accélération. En appliquant la deuxième loi de Newton, déterminer les coordonnées de vecteur accélération dans le repère OXY, associé à un référentiel terrestre supposant galiléen. Point. Puis déterminer l'intensité de la réaction du plan incliné. Puis
déterminer l'intensité de la réaction du plomb incliné. مزيان في هاد question 1 خصنا déterminer جوج حوايج les coordonnées de l'accélération ou déterminer la réaction du plomb. Question 1. Question 2. Sachant que le corps S part à l'instant t égale 0 de point A avec une vitesse VA égale à 5 mètres par seconde, tel que A est confondu avec l'origine O de repère d'espace. يعني A هي l'abscisse de départ x égale à 0 xa égale 0. هادشي راه رقم المعطيات خصني نديرو. ثانيا question جوج. واحد. Donner l'équation horaire de mouvement de S selon l'axe OX puis l'équation de sa vitesse. Alors, quand tu dis qu'on fait l'équation horaire, l'équation ou l'équation de mouvement ou l'équation de la vitesse. 2. Déterminer sa vitesse au point B en dont AB égale à 2 mètres et G égale à 10 newtons par kilogramme. Je vais d'abord la réponse de l'exercice d'application numéro 1. Quelle est la question 1? Déterminer les coordonnées de l'accélération, déterminer la réaction de plomb. أول حاجة قلت لكم باستعمال deuxième loi de Newton. باش تستعمل deuxième loi de Newton خصنا لي زيتاب سويف. أما دوك لي زيتاب يبانو لنا. أول إيتاب قلت لكم détermination du système étudié. السيستم étudié هنا هو لو كور اس. ومن بعد ليتاب الثانية هي البيلون دي فورس. البيلون دي فورس شحال عندنا من فورس؟ حنا ديجا رشنا الشكل عندنا دو فورس اللي كاينين. كاين رياكسيون دو بلون وكاين لو بوا. يعني دو فورس اللي كاينة P son poids ou R la réaction du plomb perpendiculaire au plomb. Et là, déjà perpendiculaire au plomb, car le contact se fait sans frottement. Le contact sans frottement, là, déjà, je te rappelle contact avec frottement, contact sans frottement. Sans frottement, quand tu R perpendiculaire au plomb de contact, perpendiculaire au plomb de contact. De la représentation des forces, la représentation des forces, là, les forces, les R ou P. R perpendiculaire au plomb, au P, toujours dirigé vers le bas ou perpendiculaire au plomb au sol. يعني perpendiculaire au sol عمودي على سطح الأرض. ثاني حاجة اش خاصنا نديرو ايطاب اللي درنا ايطاب الأولى الثانية الثالثة دابا الرابعة. On appliquons la deuxième loi de Newton. شنو هي deuxième loi de Newton? La somme des forces extérieures égale à la masse pour l'accélération. Donc شحال عندنا من force؟ كاينين deux forces كاينة P plus R. Donc P plus R égale à la masse pour l'accélération. هذه c'est une فورميل فيكتوريال. واحد العلاقة متجهية. يعني فورميل فيكتوريال ميمكنش ليا نستعملها هكاك إلا ندير بروجيكسيون. غنمشيو ليطاب الخامسة هي لا بروجيكسيون. اون بروجيكتور لا ريلاسيون 1 هادي اللي سميناها ريلاسيون 1 دون لو روبير او اكس ايغريك. هنا هو الروبير او اكس ايغريك راه كيبان لكم في الشكل مزيان. دونك البروجيكسيون هنا خدامين في واحد السيستيم يعني في البلون. في البلون شحال يكون عندنا من بروجيكسيون؟ يكون عندنا كل فيكتور عندها دو بروجيكسيون. عندنا P عندها دو بروجيكسيون و R عندها دو بروجيكسيون و A عندها دو بروجيكسيون. دونك ها هو البروجيكسيون الاول Px زائد Rx يعني درنا بروجيكسيون اربيتري يعني عشوائيا حطيناهم وصافي. دونك هنا علاش A Y ايكال 0 افيك هنا افيك A Y ايكال 0؟ هنا لو موفمون il est selon l'axe OX فقط. إلا كانت selon l'axe OX دونك البروجيكسيون A Y ايكال 0. هادشي علاش A Y ايكال 0. مزيان. بروجيكسيون ديال P إلا درنا لا بروجيكسيون سويفون X و Y راه P لاحظتوها تما راه يكون عندك واحد بروجيكسيون ديالها على اكس. غادي نخدمو بداك التريونغل معها ونلقاوها هي السينيس بي سينيس وغادا في لو سونس بوزيتيف يعني بي سينيس الفا. ار بروجيكسيون ديالها على او اكس الي باربونديكولا بروجيكسيون ديالها زيرو. بقات لينا بي سينيس الفا زائد زيرو ايكالا ام ا اكس. مزيان. ولا مشينا للبروجيكسيون على لاكس او ايكغيك. لاكس او ايكغيك بي غادي نلقاوها موان بي كوس الفا بلس ار. ار راه il est parallèle avec l'axe OY. donc باش نعوضو بي ام فوا جي و نفس الميثود. حنا ديجا اش قالوا لنا هما قالك ديتيرميني لي كوردوني ديال لاكسيليراسيون. باش ديتيرميني لي كوردوني ديال لاكسيليراسيون ا اكس و ا ايغريك. ا ايغريك ديتيرميناها في الاول هي 0 و ا اكس نديتيرميناها بالايكواسيون الاولى في هذيك في السيستيم اللي في هذيك النظمه. دونك ا اكس راه خرجناها هاد دي ام الكوتي الثانيه غادي تسامبليفي ام ام باش بقى لنا هي جي سينوس الفا. الا حسبنا جي سينوس الفا هي 10 في سينوس 30 هي 5 متر بار سكوند. مزيان.
وقالوا لك في نفس السؤال ديتيرميني لي كوردوني ديال لاكسيليراسيون، حنا ديتيرميناهم هما ا اكس و ا ايغريك، وقال لك ديتيرميني لي كوردوني ديال ديتيرميني لا رياكسيون دو بلون. ار منين نجبدوها من ليكواسيون الثانيه اللي في السيستيم، هي ليكواسيون التحتانيه. ار غتخرج لك اوتوماتيكمون هي بي كوس الفا، و بي نعوضوها ب ام فوا جي ديريكتومون غتعطينا لا فالور هي 692.8 نيوتن. نكملوا الريبونس ديال ليكزارسيس دابليكاسيون نيميرو 1. نمشيو نعاودو نقراو لي دوني في كيسيون 2. sachant que le corps S part à l'instant t égale à 0, à l'instant t égale à 0 من t de point A نطلق من point A مزيان avec une vitesse VA, vitesse باش نطلق من A VA égale à 5 mètres par seconde. A est confondu avec l'origine de repère tel que A راه هي O، يعني A x ديالها شحال كتساوي 0. لي دو كونديسيون انيسيال اللي خاصني نستنتج من هاد المعطيات انطلاقا من المعطيات هما جوج، ان x0 اللي هي xa égale à 0 والفيتاس انيسيال هو اللي va égale à 5 mètres par seconde. مزيان. اش قالنا في لي كيسيون؟ Question 2.1. Donnez l'équation horaire de mouvement de S selon l'axe OX, puis l'équation de la vitesse. On écrit juste l'équation, l'équation de mouvement ou l'équation horaire de mouvement, on écrit l'équation de la vitesse. Déjà, là, quand j'attends لكم في الدرس مباشرة، جي كتكتبهم وكتعوض l'accélération, تعوض vitesse, تعوض position initiale. Ou question 2.2, déterminer sa vitesse au point B en dont AB égale à 2 mètres. قال لك الى حاجه ديجا هاد لي كيسيون هادو راه هاد كيسيون 2 راه مرتبطه بكيسيون 2 يعني ما جاوبتيش على كيسيون 2 راه ما تجاوبش على كيسيون 2. مزيان نمشيو نشوفوا لا ريبونس. لا ريبونس ديال 2 لو موفمون اي يونيفورم فاريي. باش عرفنا ان لو موفمون لا ناتور ديالها يونيفورم فاريي، علاش؟ حيت لاكسيليراسيون لي ديتيرمينا الي كونستانت. الا كان لاكسيليراسيون كونستانت و تراجيكتوار كيفاش داير ريكتيلين، دونك سي موفمون ريكتيلين يونيفورممون فاريي. مزيان. ليكواسيون اورير اللي قلت لكم في الدرس كيفاش كتكتب x égale x دو t ولا x égale 1 demi l'accélération fois t au carré زائد v fois t plus x0. بقينا دابا نغومبلاسيو l'accélération و فيتاس انيسيال و بوزيسيون انيسيال. فيتاس انيسيال راه هو 5 متر بار سكوند، بوزيسيون انيسيال هي x égale 0 و l'accélération راه هي 5. بقينا نعوضو، الا عوضنا هنا راه غادي تلقاوها هادي باش جات 2.5 راه هي 5 sur 2 زائد 5t و x0 راه ايكال 0. ليكواسيون دو لا فيتاس راه ديجا شفتوها معايا v دو t ايكال ا t بلس v0. قدرنا عاوتاني نغومبلاسيو لاكسيلاسيون عبرنا غومبلاسيناها باغ 5 و فيتاس انيسيال عوضناه ب 5 تاو. كيسيون 2 ديتيرميني لا فيتاس او بوين بي. باش نديتيرميني لا فيتاس او بوين بي هما اش عطاونا لا ديستونس ا بي. لا ديستونس ا بي الا حنا شنو هي ديستونس ا بي؟ ماشي هي اكس بي ناقص اكس ا، هي ا بي. هادي كنعرفوها في المات اكس لا ديستونس ا بي هي لا اكس بي ناقص اكس ا. اكس ا شحال كتساوي 0، يعني لا ديستونس ا بي راه هي اكس بي ديالك، يعني اكس بي شحال كتساوي 2 متر. ديجا لا كانت عندنا حنا ليكواسيون دو موفمون من هنا شكون يبقى لنا لانكوني؟ يبقى لنا لانكوني هو تي، يعني نقدروا نجبدوا من هنا تي. دونك d'après l'équation de mouvement il بغينا x باش كتساوي x b كتساوي 2.5 t كاري زائد 5 t و v باش كتساوي 5 t بلس 5. حنا من وحده غادا نجبدو منها لو طون، من هاد الاولانيه جبدنا لو طون في هاد السيستيم، وهذاك لو طون اللي جبدناه من الاولى غادي نغومبلاسيو في الثانيه. ها هو باش تجبد هنا لو طون اش خاصك دير؟ سيتي تمشي دير دلتا، يعني سيتي ايكواسيون دو دوزيام دوغري وغادي تجبد منها تي. ها هو جبدناه بدلتا، دلتا راه خرجت لنا 45 و سيبيريور ا 0، يعني عندنا دو سوليسيون وغتاخد السوليسيون لي بوزيتيف. تي غادي تخدم لك غتخرجها راه هي موان 5 بلس راسين 45 على 2.5 صافي، وغادي تكومبلاسي في في بي صافي وتخرج لك ديريكتومون في بي راه خرجت 6.67 متر بار سكوند.